Galiranga vene malavi pachoni kwiza kwa Zuluboy kwatipe mbuzga vinani pembe kukanana kutimbana vamaliratu pachoni kwizira mwa Zuluboy watisambizga vinani kumakomede yake muli utenga unandi Drama mpaka mpaka soneka drama so noti mundu wanganifumbanga kuti wamwera visha izi ndarama zani mwera zakwani pano pa nyumba pa ndena pasa pa ndena Imambubeka ndena apa masa mulija ukara chindoa samka mtoa ndoa mbafinya hapa ndoa hapa ndi mundu wajimbe nguli imwe ntwa yose imwe mundu sali kumundita kwani muna mkunpenja kwani penja kale ndine mwakazi wa kukumba wote ndio mwanakazi yayi mundu mwesa mwanakazi wa kumkumba yayi nina mwana umekale olowaye mwana wako mundu wali waso kumsonga na mwanakazi wa kuti wako nisa mapalira afumane uzapalira ngawapasa yayi ngawapasa afuma nisa mapalira afumane uzapalira afuma mwenye mwere kana kazawena mtu mpengana kazawena ai mwere ana kazawena yakungukumba sonile kuyoiska so mkumba kasumkapeja ni wasungwana na ambula na ruhu wasungwana usowa wakusowa mkuu wasungwana ukalewa mabachara mdokerengana kazawene pangani vini katoreni wanyino rutoana mweso torani wanakazini nengu kumbasho mene umphalire mfumo wako ne aphalire la mtipani musamtenge pano ngasamuka pano changumopaye mfumo wako mphalire mumopaye ngukumba mesi weka mzaoni ne aphalire ngafumo wani mwa mwerenge yandu huko bwe muti mkunikumba mkunona hana mwana rube wanene mwanakashi utola winu na mwanakazi wanyake kalenge dama bachara wanyino wakutora kupumula ina kumane mwana tendo mpeleka mwana ogeza yapana mwana namulejida ngegesa kwa benkaso wasenanga madongo muni ngekisingisa ina mwati mukumali wachitika mairo chikeje ndivi mnyamata uyu Zuluboy wakusema uyu neighbor bwe ine nakhala bawalapo mbo wakwiza ngukhumbani mwakuti ngihamba kale kumkhumbani kuyo ivi na ivi so ine wanbo washo mimi so ine mphaleni mwakumulani nadi ine ngumphalea uthi ine ndine otengwa kale wali iwe nawe na makwali jenshito ine ngukhumba so mwati wakukhumbani nyabati wakunikhumba iyi kwa kumanya kuti imafumane mulipo kweyo watu wakunikhumba ini bati wakati wana makwanga ndena pake mbu wana zetu zimakwanga ndena kwene kana nge wafuma umowa nama pake ndiye mpake ndiye uvaroni pake tukapasa pake no wapake vipo muka muchina vinyo pale jene nkakara wanga pa wala mchezga nde mbawa kwisa utamla mwine mahuno mkumbani upalire nini mkumbani shomini aya nini wesanenge nayo niyo inge nayo chitopanga makorai olo wanyasa tu so ine mkumba ine muruteka mkamfumbe wai wakumanyane kuti ine nilotengwa kale mbwe wanipalenge kuti ngukumbani vinyake na mpange adana na mazimai tupangira so dala so pale ngade kuvarira wini penge upangisa ndeni nimfumbenge chifukwa chito noko amakwa up pande wasamkengepo achifukwa ine ma stand up on pasakara ulamule kuti nga wasa upanga bauzeza pa ofumepo mbwe bora ofumepo noti kuti nitondekengeza ukhala olo kuvala makola shikwa choti pali mune basharala napulika niyo sanenge nayo inembala mchena imwe afumu kamgezise mwana mante kumowa tiyo kageze mwana uyu kupanga ndikuti wana plani ya kuti waidenge wanakazi wanyaya Galiranga vene malavi pachoni kwiza kwa Zuluboy kwatipe mbuzga vinani pembe kukanana kutimbana vamaliratu pachoni kwizira mwa Zuluboy watisambizga vinani kumakomede
hapo tena kunigandira dala he mkuti mkunikhumba kale mkunipenja kale. Msanya kumkumbukira ndo pake ngalowera mbono. Mukaloya vishi mkushitira dala mkama kale. Mama. Au moko. Kama mkangana vipi? Kumbukia kwa na Ajam nyumba. Jam. Kama sikia hivi. Nindi mmemokola ina ngwata uzika pa mula mutika mu kampuni. Bayo kunifumba kuti bakuniphalira kuti mairi vinga kuti. Watu kama mama mairi. Hapo ndo kumjia moko. Ya utoro mwanakazi. Mbuni nemuso kwa. Ya ina chukua awakandandira mairi wati mka. Hapo mbweni poni bakumbuka sasa kwa dine mena. Ya mo asinga kumbukira ina. Ya utoro mwana kuti pandi pekane balani ba. Utoro mwanakazi kana mwanakazi wako. Mwanakazi manani kwa kosi. Ndio sema kama mwanakazi. Yapo namuso hapa. Utore mimi kuchomene utore. Yapo mbweni nanga namuso. Ngamu tuyoyera ngeke. Manya kataka mundu apaloyere. Kwa yanga chini sitete. Kama mwanakazi unacha kuesana mwanakazi wako. Ayo sakuni. Singania kuti mungaitolera sitiasi mwana mundu apalowera mowa pakoyanga chichosi na Kwamba chamuyera. kama unene kuba cha tuesana nginao. Bakubekana bwerana machaja pano palaini so kuba cha. Muleki. Katolela na kazi. Aja mnyumba. Nikorenge inesha. Tieni mnyumba Ndingasonga sumana ndingasonga sumana. tieni mnyumba jare kumyango. Utore, utenge. Nakukhala naye pamoja na kumpasa support ikulu Malawi Comedy Team okusangika. Nambala yake ni 069 877 5896